Anhte a ningmu ni galai wa ra sai. Dai ni anhte gaw ya aten du hkra, masha dingsa a ningmu hku na sha anhte mu chye taw nga ai. Dai majaw, dai ni gaw anhte a ningmu hpe gara hku galai la na ngu hpe, mungga hta rau sha jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw nga u ga, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga law. Dai ni gaw anhte ningmu galai ga ngu ai ga baw hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw galai shai ai ngu shaloi, anhte a ningmu mung galai shai ra sai. Dai ni anhte gaw dai ni ndai ahkying ten du hkra, masha dingsa arawn alai hku na sha dai ni anhte mu chye tsun shaga chye ga ai. Dai majaw dai ni anhte a ningmu ni jaw nga ai kun, n jaw nga ai kun ngu hpe, dai ni anhte mungga hta rau sha jawm gaw gap la ga. Rai yang gaw, dai ni anhte a ningmu ni hpe anhte myit yu ga, jahpawt yup rawt ai ahkying ten, myi hpaw ai ahkying ten kaw na, shana yup ra shang ai ahkying ten du hkra, anhte shani tup na mu ai ningmu ni gara hku anhte mu ai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw, ndai hku na sha nga taw yang n mai sai. Dai ni anhte a ningmu ni galai wa ra sai. Lani hte lani anhte a ningmu ni gaw kadai hte bung wa ra ta nga jang e, Karai Kasang mu ai ningmu hte bung wa ra. Yesu Hkristu mu ai ningmu hte anhte a ningmu gaw bung wa ra. Rai ngut ai ni, anhte na asak hkrun lam, anhte a ningmu ni gaw dai ni n bung taw nga ai. Gara hku n bung ai, Karai Kasang mu ai hte anhte mu ai n bung ai. Yesu mu ai hte anhte mu ai n bung ai. Dai majaw dai ni anhte a ningmu wa Karai Kasang hte kaga ga rai taw ai. Dai majaw dai ni anhte a ningmu hpe anhte galai la ra sai. Dai majaw mungga hta yu shaloi, ga shaka dingsa gaw, Adam na prat shaloi, Karai Kasang mu ai hte Adam mu ai ningmu gaw langai sha re. Dai zawn sha, dai ni anhte na prat hta mung, Yesu Hkristu a marang hta Karai Kasang hte dai ni anhte ni gaw Yesu Hkristu a majaw langai sha tai wa sai. Langai sha tai wa sai re ai majaw, Yesu mu ai, Karai Kasang mu ai ningmu hku na dai ni anhte ni mu chye ra sai. Dai majaw dai ni anhte a ningmu galai lu na matu gaw, hpa baw ra a ta? Anhte na asak hkrun lam hpe Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe up hkang shangun na ra nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe shani shagu, ahkying aten shagu anhte hpe sharin na re ai, lam woi na re ai. Dai majaw dai ni anhte a ningmu ni gaw galai wa ra sai. Anhte a ningmu galai na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte shara jaw ra sai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a shani shagu na asak hkrun lam hta gara hku mu na, gara hku tsun na, gara hku shaga na, gara hku hkawm sa na ngu hpe shani shagu sharin ya nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni ndai hku tsun ga, Madu e, nang nye asak hkrun lam hpe up hkang rit, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang na a mungga hta ngai hpe asak hkrung shangun rit, nye a ningmu hpe mung galai shai ya rit, anhte akyu hpyi ra. Dai gaw matut nna anhte mungga hta yu shaloi, anhte a ningmu ni ningnan galai shai wa lu na matu gaw, ahkyak ai gaw Yesu Hkristu hta anhte ni asak hkrung na ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe yu ai shaloi, gara hku ningmu hte yu a ta nga jang e, anhte hpe n yu ai sha, anhte hpe Yesu Hkristu hta bang kau nna, Yesu Hkristu hpe mu let, anhte gaw dai kaw lawm mat chyalu re. Dai majaw, Yesu Hkristu a majaw anhte gaw yubak lu ai ni rai timung, yubak n lu ai wa zawn, mara n lu ai wa zawn rai mat ai. Yesu a majaw re. Dai majaw, Yesu Hkristu a marang hta Karai Kasang gaw anhte yubak lu ai ni hpe yubak n lu ai wa zawn anhte hpe mu ai. Kadai a majaw? Yesu a majaw. Rai yang, dai ni anhte shada da hta mung dai hku mu na matu ahkyak. Anhte shinggyim masha yawng hkra hte yubak mara lu ai shinggyim masha ni re ai. Rai timung, anhte langai hte langai mu ai shaloi, anhte langai hte langai yu ai shaloi, anhte hpe hkum anhte n mu ai sha, shi hte nye a lapran gaw Yesu hpe tawn da na yu ga. Rai yang, anhte yawng hkra hte gaw Yesu a majaw mara n lu ai wa zawn rai na re ai. Anhte shinggyim masha shada yu hkat yang gaw, mara grai re gaw i. Dai majaw anhte hte shinggyim masha anhte shada da lapran hta, nang hte nye a lapran hta Yesu ngu ai mungga hpe tawn da na, anhte yu jang, grai tsawra na zawn rai mat na ra ai. Yesu a majaw sha dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta n tsawra na zawn, kabai kau na zawn rai tim, Yesu a majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai, tsawra ai. Dai zawn sha anhte shada da mung, langai hte langai na lapran hta, i, langai hte langai mu ai ningmu hpe e, mungga hku na anhte mu chye ga. Nang hte nye a lapran hta Yesu hpe tawn kau yang, manghkang hpa n nga sai. Yesu n nga jang gaw, nang hpe ngai yu, ngai hpe nang yu rai yang, hpa baw mu ai, mara mu hkat wa. Dai majaw mara n lu ai Yesu gaw dai ni anhte a lapran hta galoi mung nga taw ra. Dai majaw nang hta mung Yesu nga, ngai hta mung Yesu nga rai yang, an lahkawng mu hkat ai shaloi hpa baw hpe mu na, Yesu ngu ai mungga hpe mu na re. Ndai shaloi she dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw ningmu kaja lu la na re ai. Dai majaw anhte langai hte langai a lapran hta Yesu ngu ai mungga hpe tawn da nna asak hkrung ga, ngu na dai ni n-gun jaw mayu ai. Yesu hte rau n yu yang, anhte shada da yu hkat jang, mara hkrai mu wa na ra. Dai majaw anhte shada da hta lapran hta mung, Yesu hpe tawn da na, anhte yu ga. Yesu a myi hte anhte yu ga. I, Yesu ra ai hku na, Karai Kasang a myit ra ai hku na anhte mu chye ni rai ga. Dai majaw Karai Kasang hte anhte ningmu bung na matu gaw, anhte a lapran hta, anhte a langai hte langai a lapran hta e, Yesu ngu ai nga ra ai. Yesu n nga jang, anhte a ningmu ni Karai Kasang mu mayu ai hku n mu na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra gaw Hkristu hta asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, i, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5 kaji 17 hta anhte hpe tsun da sai. Dai Madu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dingsa ni yawng hkra de galai mat na yawng nnan rai wa na, dai majaw dai anhte langai hpra asak hkrun lam, Karai Kasang mu shangun mayu hku anhte mu chye na matu, Karai Kasang mu ai hte anhte mu ai bung na hkru na matu gaw, anhte ni langai hpra gaw Hkristu hta asak hkrung na matu ahkyak ai, ngu na dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hte langai a asak hkrun lam hta, anhte a shawng lam hta e galoi mung Yesu hpe tawn da ga. Na a shawng ga galoi mung Yesu hpe asak hkrung shangun u. Nang na na asak hkrun lam hpe e nang n up hkang ai sha, Yesu hpe up hkang shangun u. Dai shaloi, nang mu ai gaw, Karai Kasang mu shangun ai hku na nang mu chye na ra ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hpe up hkang ai Karai Kasang Hkristu hpe anhte galoi mung shara jaw ahkying aten jaw let, anhte a shawng hta galoi mung Yesu hpe tawn da ga. Anhte shada yu hkat yang mara mu wa ai. Rai timung, anhte shada n yu sha, Yesu hpe yu na, anhte kanawn mazum ga. Yesu hpe anhte ni mu mada ga. I, nang hte nye a lapran hta galoi mung Yesu nga ai, ngu hpe galoi mung dum ga. Dai majaw nang hte nye a lapran hta Yesu nga jang, manghkang n nga sai. Nang hte nye a lapran hta Yesu n nga jang gaw, manghkang hkrai na, rai na re. Nang hte nye a ningmu hta e Yesu n lawm mat jang, ningmu shai mat sai, ningmu ni n hkrak mat sai. Dai majaw, dai ni anhte a ningmu ni galai shai lu na matu gaw, nang hte nye a lapran hta Yesu ngu ai hpe galoi mung anhte tawn da ra nga ai. Nang hte nye a lapran hta Yesu nga yang, anhte a ningmu ni galoi mung jaw taw na ra ai. Anhte mu ai ningmu ni galoi mung jaw taw na ra ai. Rai timung, nang hte nye a lapran hta Yesu n nga mat sai nga jang, anhte mu ai ningmu ni yawng shut ma na ra ai. Ningmu shut mat sai, mu ai shut mat sai, n re hku hkrai mu, n re hku hkrai mu wa yang, hpa rai, ga law hkat wa sai, manghkang byin wa sai. Dai majaw, anhte langai hpra asak hkrun lam hta e, nang hte nye a lapran hta galoi mung, Yesu hpe shara jaw ga, Yesu hpe asak hkrung shangun ga, anhte langai hpra mung, Yesu hte rau asak hkrung ga, dai aten hta na ningmu ni jaw wa na ra ai, ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.